are going to be working with ringtones and direct object pronouns and degrees of like and dislike. Everyone has petit tableau blanc, expo et Kleenex. These are the notes. Je la kiffe, je l'adore, je l'aime vraiment, je l'aime beaucoup, etc. And I've taken the screen off because the Sonnerie website is distracting with their ads, so they'll only be able to listen to this. Comment vous la trouvez? Bleu, je l'adore, je l'adore, je l'aime, je l'aime. Hey, blanc, je l'aime beaucoup. There's a letter A missing. Je l'aime mieux. I can't see Wheezy's. Je l'aime vraiment, oui. Hey, rouge, je l'aime pas beaucoup. Je l'aime. I need the je, Keller. J-E, je l'aime. Hey, je l'aime mieux. Okay, give yourself 1 point. That was short. Comment vous la trouvez? Comment vous la trouvez? So Bleu will have an opportunity to speak and to write. So first, you will speak. Hannah. Je l'aime vraiment. Tu l'aimes vraiment? Oui. Je la kiffe. Tu la kiffes? Oui. Lizzie? J'aime l'adore. Well, instead of j'aime l'adore, you want to say je l'adore. Je l'adore. Et Laura? Je la kiffe. Je la kiffe. Merci. And Blanc just shows me the writing. Blanc will speak next. So je la kiffe, je l'adore, je l'aime beaucoup. Je l'aime beaucoup. I just need an icon to go with that, Andy. Je l'adore. Et je la kiffe, je l'aime mieux et je l'adore. Oui. Et comment vous la trouvez? Je vais commencer avec vous, Bleu. Ok, montrez-moi comment vous la trouvez. I'm not finished writing. Je ne l'aime pas du tout. Look at that perfect handwriting. Je l'aime. Je ne l'aime pas. Je l'aime beaucoup. Et Henry, comment tu la trouves? Je l'aime. Tu l'aimes? Will? Je ne l'aime pas beaucoup. Tu ne l'aimes pas beaucoup? John Michael? Je la déteste. Oui, Wheezy? Je la déteste. Oui, et Andy? Je ne l'aime pas. Ah, oui, nice pronunciation. And Rouge will speak next time. Je ne l'aime pas, oui. Je ne l'aime pas vraiment. Je ne l'aime pas beaucoup. Et je l'aime. Merci. Okay, Hannah, comment tu la trouves? Montre-moi. Je ne l'aime pas. Oui, Charlotte? Je ne l'aime pas vraiment. Lizzie, je l'aime, oui. Et je l'aime mieux. Et Blanc, montrez-moi. Je la déteste. Je la déteste. Je l'aime pas beaucoup. Je l'aime pas beaucoup. Je la déteste. Et Rouge is speaking. Aaron, comment tu la trouves? Je ne l'aime pas beaucoup. Oui. Comment tu la trouves? Je ne l'aime pas vraiment. Oui. Et Emma Grace? Comment tu la trouves? Je ne l'aime pas du tout. Oui. Comment tu la trouves? Je l'aime. Oui, tu l'aimes.